Haleluya. Singahlala phansi bathandekayo, siqale ngezaziso kuqala. Amen. Umuntu endiqiniseke ngaye ngumama uNceweni uFoundation, uhleli apha esibhedlele ngenxa yokugula komntwana. Amen. Kodwa ke sifumene ukuba hayi noko akusekubanga kakhulu. Amen. So siyayibonga ke inkosi ngaloo nto. Utata uRay akaphumelelanga ule entabankulu, uhambe ngo-5 ekuseni kwengxaki ebeyileqa. Amen. Kodwa ke yena uphilile. Malibongwe kwigama lenkosi. Ndigqibele ke umama Marhanjana, kuthiwa uyagula ngolwesithathu, sephilile, usagula naye umama Marhanjana. Kusho ukuthi ke ngoku sizawuthandaza ngenxa yabagulayo ukuthi inkosi ibachukumise. Malibongwe igama likaYesu. Malibongwe igama likaYesu. Haleluya. Bengicela ke sithandazeni. Bawo ulungile. Amandla ngawakho nobungcwelisa bobakho. Naba abantwana bakho Nkosi kwindawo abagula bekuzo. Siyathandaza namhlanje ekuseni ngenxa yabo. Yelula isandla sakho. Sithethela ukugula konke. Siyakuyala kukhothame egameni likaYesu waseNazaretha. Siyakuguqisa in the name of Jesus. Uthe sobeka izandla kwabagulayo basinde. Ezwini lakho Nkosi uthi wathumela izwi lakho wabaphilisa. Abangekho Nkosi apha siyathandaza mabaphile ngegama likaYesu waseNazaretha. Mabaphile ngegama lenkosi uYesu waseNazaretha. We thank you Jesus. We thank you Jesus. Nabalapha Nkosi abagulayo, sikhuza ukufa, sikhuza izifo in the name of the Lord Jesus Christ. Sithi mazithule, zithi cwaka in Jesus mighty name. Siyabonga msindisi. Amen. Hallelujah. Ipasika ifikile bathandekayo. Xa ndiva kuthiwa inge-18. Amen. Kukutsho nje uba ipasika ifikile inge-18, ndiyathemba ke sizawukhunjuzwa ke uba amalungiselelo ahamba ngoluphi na uhlobo. Malibonge igama lenkosi, ngoba kukhunjuzwa xa ndikhumbula ngokwam akukabikho nto etshintshileyo. Haleluya. Haleluya. So sawube sigida ke apha bazalwane. Manditsho nje kwangoku uba mna ndizabe ndithetha ngoba umnqamlezo ubaluleke ngantoni. Amen. Oko kutsho ukufa kukaYesu kubaluleke ngantoni. Andiyazi enye endizayiphinde ndiyishumayele, kodwa enye endizayishumayela ithi ukuvuka kukaYesu kubaluleke ngantoni. Amen. Ngoba impazamo eye yakhona ukudibanisa izinto ezingadibani. Amen. Ivangeli salibeka endaweni enye, lagxila endaweni enye. Ndiyakholwa ukuthi abakwazile ukufunda kuWhatsApp bammamele umvangeli waseMelika efakaza. Amen. Amen. Haleluya. Ewe, wathi ke ummeke sesibhala isilungu. Amen. Bonke ndithi ngxe kuye nabanye kabangevanga. Kodwa ke ummena simvele ngoba thina isiNgisi siyasiva. Glory be to Jesus. Amen. Amen. Yeah, so ibalulekile le nto uba ichazwe, bathandekayo. Amen. Futhi uThixo uhlakaniphe yedwa ukwenzela uba sithi siphuma siye ebantwini, sonke sibe sikwazi ukuphendula. Niyayibona, bathandekayo? Sibe sikwazi ukuyichaza indaba yevangeli uba hayi, ukufa kwaYesu kumele le nto, ukuvuka kwakhe kumele le nto. Amen. Thina ngoku sinoThixo ungaphakathi kwethu. Amen. So si hayi, manditsho nje loo ndawo, ndiyeke ndithi thina sinoThixo ungaphakathi kwethu. Amen. Glory be to Jesus. Siyayibulela ke iNkosi kwicandelo lomama uThixo aliphuphulayo. Amen. Siyayibulela kakhulu. Malibonge igama leNkosi. Apha entliziyweni yam ndiyarhalela apha kum. Hayi, le mic ivule kakhulu. Ndiyarhalela apha kum ukuba ke kube nomama othetha amazwi kumama ofikayo namhlanje. Abathula ke ngokomama. Uyazi, oomama bekade bendiphethe kakuhle, bendinika amen, bendithini, lo gama onke ehlise kakhulu imicrophone. Amen. Amen. Yeah, ngoxa sendithi ke ngoku hayi, ndiyarhalela kule game kube khona umama onamazwi. Xa ndimamela umama lothethayo, uyafuna kube nomama onamazwi. Hayibo, umama segqebe bazondijonga kakubi tana. Hayi, kanti kutheni na? Amen. Yeah, ndiyarhalela kube namazwi abekwayo kumama xa esamkelwa. Ndiva njalo, bathandekayo. Ewe, nani niyazi uba kulula, mna ndiyabamkela nje abazalwane, kodwa kule game ndirhalela ngoba uye ude wanento ayithethayo, ethi oomama bayazi. Andanoba niyivile nabomama loo ndawo ethi oomama banjani na, bayazi. Mna ke ndawamkela mhla kwafika utata othi ootata bayazi. Nam ke ngoku ndingene ngelihle igama leNkosi yam enguYesu Kristu. Haleluya, haleluya. Andazi noba ugqiba ulungisela ukuza, uthi ubani ngoku ingathi ulungisela ukuza umama and bendaqonda uba funeka ndibe nditsho kanje. Malibonge igama leNkosi. Mama, samkele kakuhle. Xa ndithi kakuhle, mama, ndichaza ukuthi utsho elapha kutsho into kuwe. Cela usamkelele umama lo ngelihle igama leNkosi. Amen. Hallelujah. Amen. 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 Ndine apha, bazalwane, sizokwamkela umama uMlando. Haleluya. Engowasemagontsheni, esengumama osemncinane. Hallelujah. Mama uMlando, siyakwamkela silibandla lase-SCC yanasekhaya. Njengoba kuthiwa oomama bayazi, nam ndiyazi. Uyaqonda? Ndiyazi, sisi. Kodwa ke apha sizama ukuzophengulula izinto zasemakhaya esizaziyo thina basemagotsini. Singazama ukuzokuthunuka into nasize sizokupholisa. Jesus. Sithi tshotsho ke, mntana sekhaya, ungenile. Amen. Tshotsho, mntana sekhaya, uwele wesi sandla, wawela kulo mkhulu. Sonke sihambile le ndlela. Undibona nje ndilikhehlekazi, ndiyihambile le ndlela uyihambileyo. Ndayihamba sendide ndimdala, ndingwevu, kodwa ndim lo. Amen. Andiyanga ndawo. Ndityhudisa kunjalo, ndityhudise ndizongena apha, ngoba uthi uDavide usendlini kaYehova, uthi ndavuya bakuthi kum, "Masiye endlini kaYehova." Mna ndiyavuya ngoba solo ndadibana nawe, mama uMlando, okade sikhonza kahle nje emagotsini, kwabuye kwathini nasisi? uvele uthi hayi mama ndiyeza. Nangona ndikubulisa ekuseni ndithi kaloku ungamane kanti bendingazi ukuba namhlanje uzawuthi ulandela oomama ulandela oomama abaneenkonzo. Ngeli xesha ndikubulisa ndithi kanti wayaphi na mzalwane, ubomane uza kaloku ndiyabulisa ngelo xesha ndiyathetha. Kanti ke uze uThixo onamandla onke uqhubele apha. Ufikile ke sisi, kumnandi apha. Apha umsebenzi walapha asipolitiki, asithethi into zasemakhaya. Xa ngabe uva, uyabona uma uva kukhona into, uchwechwe nangu umama, uchwechwe nangu tata. Nanguya uMamnciweni. Futhi ke phayana abazukuthetha ngento zasemagontsini, abazukuthetha ngantoni, bazovele bakufake eBhayibhileni. Uthi uma ufika ekhaya uyifunda le nto uthi maye umoya wam waske wehla ngoku umoya wam kusebekhona ukonwaba sozibona iziphithiphithi ezenzekayo apha pha ngaphakathi endlini yakho naselalini nasemzini owendele kuwo kwakwamlando. Kodwa uve kunenjabulo engaphele kunentokozo kuvuma ingoma. Zimisele ke sisi siyazi uba le ndlela ayilulanga. Siyatyhudisa nathi. Sixelelwa amagama ngale nkonzo esingena kuyo. Kodwa ke uThixo uyasilwela. Kuko konke oko simisa uYesu Kristu olibhanile lethu ozizinto zonke. Xa wenze njalo ungabanaki ngoba neentanga zakho uzothi hayibo waske watshintsha ngoku umlando besicela ukuhamba nawe endaweni ethile nihambe endaweni ethile besisenza ukuthi ungabanaki sisi uthi wena uyazi umhlawuleli wakho uhleli noba ngaba ziyavuka izinto kodwa umhlawuleli wakho uhleli. Yonwaba nathi ke sisi. Praise the Lord. Yes. Nathi uyasazi amagama ethu uyasazi. Uthe utata ke ma abantu bawukungqina napha uma ufika phayana elalini ufike ubuzwe ngokuba umama uMnukwa unjani na. Nawe bazothi hayi bo nomama uMlandu nangoku. Uma igama lakho usakhe. Asakhe sebenayo le nto sebehamba le nto sebethini le nto. Yobu bubhanxa babo bebone bethi basindisiwe betsho kodwa thina siyabazela thina sibe yayibona yonke loo nyakanyaka uze ke sisi ufake ezi zinto ezifakwa apha emadlebeni uthi wena ndiyamazi umhlawuleli wam uhleli ngaloo mazwi ke ndiyakomeleza endleleni ohamba kuyo engelulanga. Uthande ufunde uYesu ngokuba uthi uyasithwalela. Ulila unawe, unawe nanini na solila ekhaya kodwa uthi yokuba okanye uhleli nawe. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Siyabonga. Isivile isidingo bayafika naso amahle abalulekile. UThixo nguye osithuthuzelayo. Ibe sithi iBhayibhile ngale ntuthuzelo esithuthuzelwe ngayo nathi sithuthuzela ngayo. Amen. Ngoba awukwazi ukunika umuntu into ongenayo. Umuntu umnika into onayo. Wathathe ke mama lo mazwi ugijime nawo wagcine uwenze awakho wedwa in Jesus name. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Samkele ke umama uMaKhadebe phaya emva. Ngothuki mama ndizokusisa ngaphambili. Abantu lecawa basuka ngaphambili. Ayi asiya ndizokuzisa masimamkeleni bazalwane. Simbethe. Umama Oh, Mabongo. Oh. Okay. Niphile mama uchaza siyabulela. Uhleli nathi ekhaya Pablo onke. Malibonke lenkosi. Yes, siyakwamukela nawe mama ukhululeke ngelihle igama likaYesu. Endiyibeke nayo endleleni. Beka siye ezwini lenkosi. Kwincwadi yabasePetros. Petros Petros wokuqala chapter Basifunda sifunda ngicela ukuva ngani namhlanje ngiyakhe. Amen. Praise the Lord. Petros wesibini chapter 1 iverse 5 ukuya ma kwivesi yesixhenxe. Igama lenkosi malibongwe. Amen. Masilungise nankumile khumbuza uba umcelele ndicinga ndicela uba siqaliseni ukutolika xa sekuphele le service ngecawe. Amen. Ndibalekela ukuba sabe sesigqiba babuze uba iphi enye ibe isiXhosa kuphela. Malibonge igama lenkosi. So ndicela ukulungisa loo ndawo. Khawuthandaze mniki. Amen. Mayizukiswe inkosi. Masifundeni ke bathandekayo ngokunjalo from verse 5 ukuya ku verse 10. Amen. Ngenxa yoko nakuba niqokele ukukhuthala konke yithini elukholweni lwenu nongezelele ukwazi ekwazini ke ukuzeyisa ekuzeyiseni ke umonde emondeni ke ukuhlonela uThixo ekuhloneleni ke uThixo ukuthanda abazalwane ekuthandeni ke abazalwane ukuthanda abantu bonke. Igama lenkosi malibongwe. Ukholo okanye ewe ukholo ukuze lube mnandi, ukholo ukuze luphile kakuhle. IBhayibhile inezinto ezibekayo ukuba masizongezelele. Haleluya! Singapheleli kuphela ekutheni siyakholwa, kodwa makube nezinto zongezelelwayo. Haleluya! Ngale ndlela ndiyakholwa into yokubana ngeke kubhore usindiswa. Ngoba ngoku kwizinto zonke umntu abhekana nazo ebomini xa ndicinga mna kudingeke ezi zinto. Haleluya. Niyandiva bathandekayo? Xa ndicinga mna kwindlela yokholo, izinto zonke esibhekana nazo zifuna ukuba kuphume ezi zinto kuthi. Haleluya. Sesibale sesisebenze zayi-6. Ndake ndatsho ngenye imini ndivula apha ndisithi xa ufunda iBhayibhile le ncwadi eyi-1 ukuqala kuvesi 1 ukuya kuvesi 4 ufumana izinto eziyi-7 ezenziwe Thixo. Then kuvesi 5 no kuvesi 5 ukuya kuvesi 7. Ndanoba yintoni le ndiyiphazamisayo. Kodwa kuvesi 5 kuya ku-7 zizinto ke ngoku ekufuneka ziphume kuthi. Haleluya. Kodwa into emnandi apha, ezi zinto zizawuzalwa lukholo, ngoba kuthiwa elukholweni yongezelelani ezi zinto. Ukuze ungalahleki funeka isiseko sezi zinto kube lukholo. Malibongwe igama likaYesu. Kube yintoni bathandekayo? Makube lukholo. Namhlanje ke sithi ke sidlulile ekwengezeni ukuhlonela uThixo sakuzama kangangoko. Amen. Praise the Lord. Sizame kangangoko. Namhlanje ndifuna ke singeneni kule ndawo athi uPetros ekuhloneleni ke uThixo ukuthanda abazalwane. Ukuthini bathandekayo? Ukuthanda abazalwane. Ukuthanda abazalwane. Yho, yinto ke le enqabileyo bathandekayo, make siqale sitsho futhi. Amen. Kunqabile ukubona abazalwane bethandana. Yeyi yabuhlungu into. Kodwa ke ngoku sekuyacaca ukuba inqabe kangaka nje kukuba asiqondi ukuba ukuthanda abazalwane kuhambiselana nalo ukholo, yinto yalapha. Yinto efuneka umntu elukholweni lwakhe ayongezelele. And uzuyipase le nto. Hayi sumthanda ngoba engubani. No. Sumthanda ngoba enantoni. Sumthanda ngoba esenza ntoni. Sumthanda ngoba ehlala phi. Esuka phi. Uyazibona izinto ezisuke zihamba nomuntu. Sumthandiswa yinto ethile umzalwane. Mthande kuba engumzalwane. Abazali babhidile ivesi yami namhlanje ayifumaneki. Amen. Hayi zithi zingapha zibe zingapha eBhayi. Mama seniyifumene. Ndibona ngathi niyancedisana nami. Niyifumene. Yebo. Ithini ku? Ufunde phi kanti wena? IsiXhosa. Awuthi. Awuthi. Siyalingwa namhlanje. Ekuhloneleni ke uThixo ukuthanda abazalwane. Yile nto solo umamgaka unengxaki yokuthanda abazalwane benomama se mama sibayi kuwe ikhona mama panda before ndikugwebe mama. Haleluya. Ukuthanda abazalwane. Oh. Hey, ake ndisho into embi. Umthande nuka amakhwapha. Ewe, amen. Umenze kube ngathi akanuki amakhwapha. Amen. Angaziva enengxaki yamakhwapha xa esecaleni kwakho ngoba kulokuthinta. Ulokuthi ewe. Oh Nkosi yami, ebazalwane, sizake sizikije nendawo kule hour. Sake sizikije nendawo kule hour. Sithi ukuthanda ntoni na? Abazalwane. Oh. Nalo ke kuthiwa oluthando lukhethekile malubonakale phakathi kwabazalwane. Amen. Ndithi ke mna umntu mthanda kuba engumzalwane, hayi ngoba enantoni engenantoni. Amen. Kuba njengumzalwane. Yiloo nto ufika kwenye icawe, ndiyonqena ukulibiza igama, once kwamkelwe ufefe, akho budlelwane butheni wethu. Uthi uthi uyabona abanye nabo egeyithini ngoba bebeze esibhuqweni nabaya. Omandilungise, andithethi into kunendawo aleqe kuyo, akaleqanga ndawo, qha akanayo nento yabazalwane. Yile nto ukholo lwakhe alukafiki, alukongezelelwa, alukanikwa le supplement yokuthanda abazali. Nikhululeke bazalwane, masigwetwe iBhayibhile. Niyazi uba futhi asigwetywe, mandilungise le ndaba. Thina sigwetywa, thina siyatreyinwa. Kaloku iBhayibhile ithi kwabaseRoma 8 verse 1, ngako ke ngoba kusekho kugwetywa kwabakuKristu Yesu. So thina siyaqeqeshwa, asigwetywa. Once uziva ugwetywa usindisiwe, yazi uba nguSathane lowo. Thina siyaqeqeshwa, siyacorrectwa. Amen. Suthatha ngule ntlungu yokucorrectwa ucinga uba ke ngoku uyagwetywa. Amen. Amen. Kuthiwa ke luthando olo luspecial olumele lube khona phakathi kwabazalwane. Bathandane njengefemeli. Amen. Njengoba silapha bazalwane, make nditsho siyifemeli. Amen. Into mna ke ngoku le ifemeli kulungiswa le ndawo kuyo, masingafani nezinye iifemelies ezawuloko zidibana xa kunomcimbi, nezizawuloko zidibana xa kubhujiwe. Nikele abantu abencokola bathi, hayi kaloku sesebhizi kakhulu ngokutyala. Akufanelanga thina abantu abasindisiweyo siyovuyelana emcimbini, siyovuyelana phi emngcwabeni, ngoba ungathi asidibani esandleni sami, ngoba ungathi ke asidibani esithathu. Amen. Uthando ke umzalwane ekufuneke elongezile elukholweni, funeke elongezile, alunamkhethe olu thando. Luthanda obani? Abazalwane. Olu thando luyasibopha thina, luthando olu olusibophayo. Amen. Njengefemeli. Amen. Iclan yintoni na? Yintoni iclan? Enkosi. So nathi singabe sisiduko sokusindiswa. Amen. Siclan ethile. Sinazo iifemeli esisuka kuzo. Omnye omdiyato bantwana. Amen. Kodwa ke kuthetha inyani. Ayikho ifemeli edlula eyabazalwane. Amen. Angikhathali uba bayibona loo nto, kodwa uzayibona nje xa sifunda. Ayikho. Because ebazalwaneni kulapho ukwazi ukuviwa uthulile. Uthulile nje kodwa kuvakala uba uyathetha lo mzalwane bethulile. Olu uthando kuthiwa masilongeze lulo olusibhayindayo njengefemeli, lusenze le clan, lusenze aba bantu esingabo. Umsebenzi woluthando lolu uhlobo loluthando, oluthando ludibanisa omnye nomnye, lusibopha ngendlela yokuba asikwazi ukwahlukana. Amen. Make ndithethe isiXhosa esizawucaca, lusenza imbumba. Amen. So if wena ke ngoku usindisiwe, ulapha ebandleni, kodwa awuziva umanyene nabazalwane, hayi, ingxaki ayibobazalwane. Khale ndiyilungise kancinci, ayibobazalwane, nguwe awukengezi olu phawu elukholweni lwakho, ngoba once olu phawu lwakhona elukholweni lwakho, nguwe ozawufuna abazalwane. Yho, amen. Ndithi nguwe, awuzulinda abazalwane bafune wena, nguwe ozawufuna abazalwane abo bengakhona. Xa iphumile inkonzo, uxoxa unanti ubani sepha, umkhwaze, ngoba uyazi uba bendingekahlanganyeli nalaa mzalwane ndive impilo. Ngokuba uzawuzenza ke ngoku umzali umkwena ongekengezi yena, uyaqonda, axa egqiba kushumayela angene emotweni ahambe. Uyasazi isizathu saloo nto? Nguye ongekengezi elukholweni lwakhe uthando lwabazalwane. Ndithi lukwenza ubafune abazalwane. Wena ngoba funeka ubani nobani ongeze khona into endikholwa uba uThixo uyithethe kum kwiveki ephelileyo. Ndiyakholwa uba nguye, ukuba into esisilela kuyo bubudlelwane. Ewe, sikhonze SCC sonke, but siyasilela ebudlelwaneni. Mayizukiswe. Amen. Ngoku xa ndenza istadi kule ntshumayelo, tyhini, nantsi le phathi. Sisilela nje ebudlelwaneni. Ubani nobani akakongezeleli elukholweni lwakhe ukuthanda abazalwane. Ngoba xa uthanda abazalwane, xa uvuya bayazi, xa ulila bayazi. Andithethi ngeenkcukacha, ndithetha ukwazi, ngoba lokhu asithi khupha zonke iinkcukacha. Uyawuthi uyazikhupha, kanti uzikhupha emntwini ongekayengezi le yena. Ufuna sihlakaniphe okanye sicele uThixo asiphe ubulumko. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Amen. Olu thando, olu hlobo lothando lolo lwenza uba uhambe ukherishe bonke abazalwane enhliziyweni yakho. Not aba not aba oncokola nabo kuphela, kodwa uhamba ubathwele abazalwane ngehliziyo, ngoba uyazi uba ifemeli yam yenene nantsi. Ndithetha mna oluphi uhlobo lwefemeli? Ndithetha uhlobo lwefemeli olungazuthi hayi, sowusimoshe kakhulu, ngoku ufuna uncedo ukuthi asizukunceda. Ndithetha uhlobo lwefemeli apha wena Junior oluthi lulimele lukuncede. Lubeke ecaleni ingozi oyenzile wena kubo. Luyibeke ecaleni, lithi hayi, ngumntakwethu lo. Ngoba uba sinokuthi siyamshiya ngoku, ngoba nguye ozele emotweni, simbhekile wazitshayisisa, funeka fone thina sifuna iambulance. Ayikho into elula le. Uyaphuma kuspe, uyaphanga, ufuna urafu, uyaphuma, uyapha, uyazitshayisisa, ivele imqhawule nje umnwe kuphela. Funeka ngoku thina sifonele ntoni na? Xa unalo luyathando ngoku ucaphukile, ngoba andazi abazali bethu ngabantu basicaphuka. Ngoku ucaphukile, ubeka ukucaphuka phi? Ecaleni, udlulisa inkonzo yokumthanda lo mzalwane, enye nenye ilandele. Sithetha olo thando, bazalwane, ngoba lethekwe awumthandi ngezinto. Kwanazo nangenazo, awumthandi ngezinto azenzile nangazenzanga, umthanda kube nguye. Awubhekanga nto kuye, awugadanga kulahlekelwa nto ngaye, ubheke nje yena. Eyi, andazi noba iyavakala nabathandeka. Haleluya. Yes. Sizama ke uzoba oluthando. Amen. Amen. Oluthando lulo olu olondla nolukhulisa omnye nomnye. Uyayibona ke ngokuba sinika namehlo, siyabhekana. Ubani ingabe udinga ntoni? Ingabe ubani udinga, ngoba lo abazali bakhe balapha enhliziyweni ngabantakwenu. Xa mna ndime ngolu hlobo, ingaba ke ngoku ndithini ngobani ome ngoluya hlobo? Hayi, andazi uba nikhona nabathandekayo. Ndithetha mna uthando olunamehlo. Amen. Olukwazi ukwazi ubani bekufanele uba wenza into ethile ngexesha elithile, akakayenzi. Khawuthi ke ndiyojonga uba kutheni engekayenzi. Ubani bethe uza ubiziwe endaweni ethile, kodwa ndimbone esahleli apha. Make ndiyojonga uba kutheni esahleli kule ndawo ahleli kuyo. Nalu ke olu thando, yimani ke, yinto ekufuneka uba nayongezelele elukholweni lwakhe, ukuzidina ngabazalwane. Amen. Amen. Mna nje ndihlutshwa yinto yoba abazali bayandibaleka mna. Mna ndiyarhala ukuhlala naye nawo umzalwane. Naye bayabaleka abazali. Ndana bacinga uba ndiyashumayela noba kusekho caweni. Omnye ubona umbulisa ndiba uyamlibazisa. Andizuyithini ke bathandekayo. Kodwa nawe ubale umuntu obona uba uyakufuqile. Andiyazi le niyibalekayo, kodwa niyayazi nina enibalekayo. Amen. Amen. Uthando olulandelelayo. Olunjani? Kwimeko ke yokulandelelwa, bendicela silungiselene. Xa unalo olu thando wena kuqala, uyawuthi xa uathendwe ngumzalwane omnye uvele wazi uba bemele bonke abazalwane. Awuzuthi hayi ndibonga ubani oye wafika, ayobani abakafiki. Sanetyala ngoku, kodwa ebekhona obewazosimela kubani? Kuwe. Uthi omnye utata, uthi Lazarus, yekani le nto uba baxole ke oo-foundation abasesibhedlele, yekani le nto uba umntu uma esesibhedlele ubhale ilisti yabazali befikile bezombona. Amen. Bhala ilist. Aqonda okay, kutsho ukuthi abantu abandithandayo kule nkonzo. Naba abantu endihamba nabo kule nkonzo. Kuba naba abandithandayo. Ibe seyithi ke le preacher. Umwakho lanto kugulela uba kugulela uyobona. Abe se ngoku ukuzinxixa ngecoke. Ubuzinikela uba kanti ze siyobona thina esibhedlele. Uthi yewethu, utsho njalo, yewethu gula uphume ubuye uze enkonzweni uhlukane nathi. Iphi ingxaki apha? Ingxaki nantsi, lo sesibhedlele akalongezanga uthando lwabazalwane kuye. Amen. Lo osesibhedlele akanjani na? Akalongezanga uthando lwabazali kubani? Kuye. Ngoba ebeyawuqonda uba xa kuphonyuluse lo, uphonyulisele bonjani? Bonke. Ngoba sizawazi ngenxa yalo. Oye wakhonculisa. Ngokuzawubuya ke ezibhedlela zosiceba ke ndiyambonga uThixo wafika usiphe ephethe ijusi ephethe uhlaba thina wasingakhange siphathe netshephisi. Umzekelo lo mnandi bathandekani nawo. Yile nto funeke ubani nobani elukholweni lwakhe athini na ongezelele uthanda abazalwane ukwazi usengxakini but ungene ezihlambini zabo utheni bengenzanga ngale ndlela ndicinga uba befana benze njani. Ukhulula bani ngoba wena awukhululi bona, ukhulula abantakwenu ungabajongi ngelihlo nejondisi liyeka ilejondisi ngoba naba abanye bengezanga nje abongezanga na kaloku sebongezelele uthando bengabuzi nje nehamba njani nethini njani hayi baswele lo muntu baswele lo nantsi ke le nto kuthiwa yi-fellowship sesisiphakathi ngoku ebudlelwaneni bubo. Amen. Olu hlobo lothando luthando olubathanda ngokunzulu abazalwane. Ngake ndiniphe into mhlawumbi ngeke niqonde nina. Beke watsho kodwa ugqirha ngobemeyam. Uyabona mhla wathukwa ngokuthanda abazalwane kakhulu ukudlula elikhaya. Ile sign. Nansi. Andani waphilisa uyandiva. Nansi. Ndithi mna olu hlobo lothando lunobunzulu bokuthanda. Uyazi uba uhlale nomfowenu kodwa uWhatsApp nomzalwane. Futhi umke kakhulu uxoxa nomzalwane nabo umfowenu mane etshaya ifega apha ecakwakho. Athi uthetha nabani na? Thathe nomzali uba lathi oh nantsoka. Futhi umbona ulimele. Malibonge igama leNkosi. Amen. Ngoba kufuneka siyiqonde le nto ngoku. Singabi sothuka but sibe siqonde oh nantsi le nto isebenzayo. Hey, ukuve onomcimbi uqonda uba kuthiwa apha efemelini kuzawubonga utata ubani uqonda ha ngeke uyazi umntu okwazi ukubonga kakuhle ngumzala nobani. Phofu komnye umzi ngapha ukwakho ukowenu ufuna umntu wecawe yakho azobonga. Khaloba uSomandla. Ubuqonda bakho ndenza ithini mos? Hey nkulu awuhlale phansi na nangu umuntu ozawukwazi ukuyithetha kakuhle. Ozawukwazi ukundibongela aba bantu. Ngela xesha bayagquma bathi bheka bheka abantu abasindiswe. Ndithanda le ndathi bathandana bodwa. Hayi nantsi bathandekayo. Kunezinto andithethi ubaxo bathandekayo. Amen. Amen. Kwandithetha ukwenza inkonzo ekuwe. Kunezinto esizenza kubhideke amalungu efemeli ngokwenyama. Ebengenokuyenza ubani le nto ude ufuna ubani. Ubuqonda uba ngeke ayenze ngoba lokhu kunale nto elapha kuwe. Amen. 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 Olu uthando lokuthanda abazalwane lubonisa inkxalabo nokujonga abanye abazalwane uxhalabile uba ingaba abazali bahleli kakuhle na. Amen. Lubonisa ke loo nkxalabo hayi le nto ungabi nandaba noba uhleli kanjani urayithi into endiyifunayo masidibane ecaweni xa sesecaweni awumbuzi noba uhleli kanjani. Nake nayenza lento yabazali wangabikho amen kule ndawo. Lubonisa uthi uma ithetha nawe akathethi nje kodwa uyamva uba uconcern ngawe. Unenkxalabo ngawe. Amen. Kube khona laba othi unenkxalabo ngabo bakunika isithende. Ndithetha bazalwane. Amen. Ngoba ufuna ukumkhonza. Ngoba ufuna ukumfukula. Asathethe izwi lake lathethwa ngomnye wenye indawo wathi udutshe nje ubusophulana. Udutshe nje ubusophulana uxa athi omnye kwenziwe ndithini. Ngubani le nje lana? Umzalwane. Ubuye ke uyiloo nyama, ndicinga uba vama yinyama ehapha. Ubuye uyiloo nyama kulelo laxa. Yini nkosi yam? Ngoba ndicinga uba bendinokwazi ukumnceda kule ndawo. Amandla ubifunisa amandla bendinayo. Ingqondo ibifunisa ingqondo bendinayo. Noba yintoni le nto ubuyibona uba uyashota kule nto lo mzalwane. Hayi phofu wenza into yakhe kodwa uyambona ha uyashota lo mzalwane. Khawuthi ke ndingenelele kuba le nto yakhe iselibala. Hayi mntana makucinga. Mna kandizange ndikwazi ukwenza into ngesikolo, ndazi kwenza into ngobulumko kaloku ndisindisiwe lo. Nikhona bathandekayo? Amen. Emke otshayisa sekunzima ukutsho utshayisa. Uthando lwabazalwane akakwazi kuyotsho. Noba yinetwork ke. Amen. Amen. Bebathandeka niyayiva le nto niyabona uba namhlanje ndithe gcuwa ndingxama. Ndithe gcuwa. Hayi andingxamanga namhlanje. Wake waphoxa ngumntu yomnceda esindisi? Amen. Usazi uba futhi uyomnceda lo. Kokunye awumncedi ngenamamela ugqirha obethetha. Eh. Awumncedi ukuba ufuna isitye ebumnyameni. Uyayazi le nto ithethayo. Amen. Uyalwazi olu ncedo luphethe lona lufunayo. Amen. Lona ludingayo. Amen. Avele ayofuna uncedo emntwini onxilile ematatiyela. Athi ke ndithi bandla make lithi amen lonke. Amen. Ngoba into eshotayo luthando lwabazalwane. Kuthiwa yongezelela uthando lwabazalwane elukholweni. Iyandihlupha le yokokubana olu thando lubonisa inkxalabo nokubhekelela inhlalakahle yomnye umzalwane. Amen. Amen. Kodwa bendifuna ukumphakamisa ke lo mzalwane kule ndawo. Kuba njengoba singabantu asazi izinto ezifanayo, sazi izinto sinamava ngezinto ezahlukeneyo. Sinamava ngento ezinjani? Ezahlukeneyo. Ongenalo ke Miki oluthando uyawadela amava omnye umzalwane. Amen. Uyawadela. Futhi unezizathu azibekayo zokudela amava, azibeka azibeka azibeka. Kodwa umuntu ohlithekayo ngubani? Nguye. Uzawuncama lakazi uvela kwase-TV. Praise the Lord. Amen. Ndithi mna olu thando lolu thando oluhlanganisa izandla phantsi ngenjongo enye phantsi kotata omnye kubanjwane ngezandla like this injongo injani inye ngoba siphantsi kotata onjani omnye singabantwana bomntu ngubani lo mntu Jehova Jireh singabantwana bomntu Amen. Haleluya. Amen. Lulo ke oluthando. Jesus. Iyenzeka bathandekayo ngoku omnye engumSuthu, omnye elimpondo, omnye elibhaca ngoba ayisabalwa imvelaphi yethu, sekubalwa ukuba siphi. Amen. Kuba ibandla ngabantu abakhutshiwe. Le nto ekuthiwa libandla bathandekayo ngabantu abakhutshiwe phakathi kwezinye iintlanga bazowenziwa uhlanga olunye. Amen. Nantsi le nto ekuthiwa libandla. So bangadibana kanjani ke ngoku abantu ebunyanisweni ungengomfowethu nyhani ngokwegazi? Ungengomalume nyhani ngokwegazi. Yenzeka njani le nto? Kungenxa ba kaloku le igama lolu thando kuthiwa nguPhiladelphia ngesiGrike. Amen. Ndizozama ukucacisa kuloo ndawo ke ngoku. Ngubani? Philadelphia. NgesiGrike eli gama elithi umzalwane nguAdelphos, meaning nisuke sibelekweni esinye. Beniyazi manje basilapho bazani sisuke sibelekweni esinye. Sazalwa kaloku nguKristu thina. Hallelujah. Sazalwa thina nguKristu. Thina sisuka njengoba singabazi xa uthi ndibulisa abazalwane usuke usithi ndibulisa abo sisuka sibelekwe lisinye kufana naxa uMiki ebulisa endibulisa umfowethu etsho kuJimmy. Amen. Ngoba suka sibelekweni sinye banjalo abazalwane. Amen. Yiqaphele uba umchitha njani umntu uhleli naye ningekazani. Inyanga zayi-9 anazani khona nazana aninangqondo imvelo. Nazalwa na xa senithi hayi ngubani wena jonge ndingujima jonge ndingumeki. Banyo baki banihlo kuba basuka sibelekweni Kwenta endibhida abantu badlale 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 badlale. Omnye xa iyowenza enye nomnye selandela kanti omnye belinde omnye kanti yimikhuba yokusuka sibelekweni sinye. Senza into efanayo, into evumelanayo. Lilo ke ligama sithe ke ubrother athi zomzalwane uthetha sisuka sibelekweni sinjani na sinye. Then kube khona ke ngoku ulove ongufiliyo yena othetha uthando olunzulu nonakekelo olunjani na olunzulu olunyanisekileyo imfudumalo efudumele imfudumalo esentliziyweni ngomnye umzalwane ngomnye umzalwane abazalwane bakhebishe enhliziyweni not engqondweni i-operation awusindiswa ayenziwa yenziwa operation thina sa-opereyithwa thina kwakhutshwa intliziyo endala sanikwa intliziyo entsha khaca. Praise the Lord. Lolu thando olugcina umuntu esenhliziyweni. Lolu thando lugcina abazalwane besenhliziyweni. Ngicela ukubuza, ungamosha umuntu onjalo? Uvele usukele nje ukumgila umuntu ohlele enhliziyweni yakho. Akululanga bathandekayo, funeka kube yimpazamo ukuze ugile omnye umzalwane. Uba akuyompazamo ithi loo nto wena awukengezi elukholweni lwakho uthando lwabazalwane. Amen. Iyevakala le nto kuthiwa mayengezwe bathandekayo. Amen. Siphethe yona ke namhlanje. Ufike umntu xa engqina, mhlawumbi umntu ovizithile nje athi, hayi, into endiyifumene apha luthando lwabazali balapha. Yena akazazi noba uthetha ntoni ngokweenkcukacha, ngeke akuxolile le nto, kodwa uyayiva. Amen. Fike ndakubanjwa luthando endiluvayo apha lwabazalwane. Amen. Apho ungeke uthi uhamba kufika nje umuntu efika, ngike ndahlupheka kuthethe omnye umfundisi endimenye kwelinye ibandla, sihleli apha etafileni, ngonje basihleli apha nje, naba abazali bayachubana apha ecakwam, kodwa ndibiziwe ukuba ndizoshumayeza kwaba bazalwane. Kwabhenza nombona apha ecakwam. Ntoni eshotayo babathandeka xa nicinga? Andivanga bathande? Hayi, luthando, luthando lwabazalwane, kukuthanda abazalwane. Sisezawuya eluthandweni pha eyokugqibela, uthando. Sanugijima niyapho singekho khona. Luspesifiki olu, kukuthanda abazalwane. Ha! Hayi, ndothuswa yile foni, ndithuswa zezam izinto. Ndithi kukuthanda obana ndithi mna kunomgidi kwakho abantu abahamba phambili ngabazalwane. Amen. Hayi, hayi, asasinakanga umalumekazi, kuthe uba kufika umalumekazi washiya, hayi, utata omncinci asasinaka, because into ephambili kukuthanda abazalwane. Wenza sure abazalwane baphatheke kakuhle kowenu kwakho. Xa ulongezile, iyashota le nto kule cawa, kuba kanti iziyo eziyoni ngoku kulate, kulate. Ngibona sebeqalile nabo, ngeke sibe besandinika nditsho. Yinto ndiyalubona ukholo luhle, kodwa kuphi ukuthanda abazalwane? Ngoba yiduty yam nawe ukuyongezelela le nto. Waye wayenda wena, kufika abazali bame nje bhunqi, abantu bamama engaphi, kodwa bebizwe, bebebizwe, uyazi abazali bayeza, bhunqa nje esitikini, abazi noba bayengaphi. He, awukenza intwele ize ke ngoku abanye abantu balapha ekhaya abanee-colleagues zabo, ubona nabo abanye abantu bethatha beyofaka ngapha, abanye bethatha beyofaka, akekho lo wakwini, but at least wafona. Hey, ndiyaxolisa nceku yenkosi, bendibhizi baza ndithetha into eyenzeka, andixoki namhlanje, ndiyawuqalisa ukuxoka ngomso ngomvulo ngecawa, ndaye ukuxoka ngoba ndingatsha ngecawa. At least ke ngoku yena, wow, hayi, wavele wabuya, usendiphathele nayo izinto ezi kwasendluthi sendiphathele, ngoba ufuna uzovala laa ndawo, ufuna uzovala eya ndawo. Ndizama ukuthi even nokuba bhizi akwenzi ungazi uba kunabazalwane. Wabuye ndiphathele inyama entloko, ndihamba ngeke nazi nokuba ngubani lowo. Inyama entloko engaka, ntloko enkomo endiayina. Ayimbike ekugqibeni sesikhona, sesilapho, ake ndinixelele nje namhlanje sesikhona, awusasibuleli nokusibulela oku uba besikhona. Sesiphuma ke siyiloo mibulukundlwana, umntu uyazi uba unekhaya, unekwakade umntu agoduke, sesithuthuzelana, usebenzile, uyabona kuyenziwa, thina sesibulelana thina, hlazo eli. Kodwa iproblem siyibone namhlanje iphi? Nantsi, abazalwane abanalo uthando lwabazalwane, bazithanda bona. Oh, okay, apha ndimkhomba uba ngeke ndenze kwani and ukude kakhulu, ndingambona xa efuna ukwenza, sethi hayi, ndiyazincama ke namhlanje. Nini utata wathetha ngamecaweni? Bona namhlanje ndayilungisa le nto ngoku, thatha umikhi ndimbeka apha. Ibazali niyayiva le ntlungu eyenzeka. Niyayiva? Intlungu le bathandeka. Because abantu balibele kukukholwa kuphela. Amen. Ndiyakholwa manje mhlutshwa uhlutshwa ungabi nathando lwabazalwane nantsi into emhluphayo yabona mhlawumbi ndixele into endizihluphayo ezindihluphayo yho hayi mandiziyeke into ezininzi mandidlule kodwa sendithethe izinto endizayo phofa kodwa ndingayazi kaloku ngeke ndiyothetha into zaseassemblies mna ndakuthetha into zalapha kule cala. Kwezinye iindawo xa umfundisi unqandwe egeyithini kuthiwa phofu unqandwa ngumntu walapha lo mzi awunqandwa ngumzalwane unqandwa ngumntu ngeke kaloku ngeke kaloku uvele uphume nje umfundisi uhlonitshwa ngabantu balapha. Hayi ndaya napha kwamamgarhane hayi ndaya napha eyi sisi Kodwa ke yena shem wayehlalele phaa ezele umyeni wakhe lo sisi. Amen. Ndahlonitshwa ngoodade wabo kuba beyazi intliziyo yakhe ngabazalwane bakabani? Ugqirha waye wayefuna ukundibhombisa futhi ebona ndihlele emveni kwakhe phaa ententeni ufuna ukundibhombisa ndaqonda ndizawushaqa. Sithi ukuba busy akuthi ke ngoku awunantliziyo yabazalwane. Hayi ngeke bathandeka kuxobo kukungabikho kwale nto. Kukungabikho kwale nkonzo. Izawengezwa ngubani? Nabo kasizwenza altar call sizobeka izandla yengezwa ngumnikazi wayo. Yengezwa ngulokholwayo. Amen. Amen. Hayi ndizuzitsho ezenu izikweleti junior ndizawuthula. Yabo nditsho ndamflathela nawo. Ndiyadlala mama hayi awunaso. Yabona ngoku nisengxakini ngoku xa unepati sikhona sihamba phambili sikhalaza ngokuthi sisaba ulwandle. Kodwa izawenzeka loo nto bathandekayo xa uyenzile Amen. Angeke izenzekele. Ngeke uvele usuku ufuna ukuyothanda abazalwane kowenu okanye ubathanda kwakho uhluleka ukufellowshipa nabo apho. Ngeke bazalwane yenzeke loo nto. Hayi masikhohlweni bathandekayo. Hayi ngeke masikhohlweni. Hayi masilibale. Apha xa kuma inkonzo wena une-transport ulinde i-transport. Xa ingangeni inkonzo uhleli phandle. Akho nokujonge uba kwenzeka ntoni. Hayi. Hayi. Nabo sibona lo ulokuncokola nabantu abanye ngoba lo ukhethana noba siyamazi ukuphiliswa amjonga kunobani sesaziwa nokunobani kona ngeke nje ukuphiliswa kuthiwa amjonge no no utheni nawe ndifuna ukuthi uzithole igama lakasisi kuba usifana ukuncokola nje nazosiphe into ihamba nje Haleluya. Ngoba xa silapha asincokoli ngepolitiki bekuye kwatshiwo asincokoli ngepolitiki asincokoli ngeendaba za sincokola ngobuthina yintoni enzima yintoni enzima Andikuzi umsebenzi wam uba ndikwazi emsebenzini ukuba kuthi masiqale ngale siyiyo izawuzandela. Hence last week ndithe khawubize abazali ke kuyoncokolwa kwakho okanye kowenu ukubona uba kuzawenzekani. Ukubona. Ngoba ngoku inyaniso yile akwaziwana. Akwaziwana apha kule cala. Angayithethe le micawa mhlawumbi bazana le rhodini phaa bekonza khona apha kwaziwana. Omnye umjongele bese kuba yo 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 yo. Hayi ngeke uphakeme kakhulu kutsho wena. Awukayi kodwa kuwe. We loo nto thi ndifike bendicele airtime. Ndizawuzilitsha uthando, ndizawugqibela ngalo kule veki ezayo. Ngoku sishusha uthando lwantoni na? Lwabazalwane. Ungene eyadini, uyongena besathi abantu hayi ungangeni, ungangeni, baba wangeni ngoba kutheni ungene. Amen. Benentloni uba kufike isikhulu secawe. Hayi akwazi kaloku uba athi apha hayi yena makathiweni makabe uthi heyi mani umntu endifuna ukumbona oqala apha ngulo wam. Andazi noba niyeva nabathandeka. Andinandaba noba nilungise ntoni, anilungisa, ndisafuna lo wasekhaya. Amen. Uyafa ke ngokuba uyafa, uyalila ubuyalila. Loo nto yenzeka wena ubele ukuhlaliswa kamnandi. Wena kuthiwa awukwazi ukuya phaa ekhona. Look, niyabona ukuthi abazali balunayo nenkani. Yonke into enirhayela ukuyenza sizawuphinde siyibone. Kodwa ndisafuna umntakwethu apha ekhona uphi? Ube kusesibhedlele abantu befemeli bathathu khona ngowesine kuthiwa kungena 3 apha uthi ube so andikwazi ungangeni lo mntu wakhuliswa ndim. Amen. Amen. Kodwa kuthiwa ungabuza kwaba bathathu. Ungabuza uba ngumntwana. Uba ngumntu omdala andikwazi ungangeni kumalume ndinje nje nje ngumalume. Awungathi umzalwane. Ngumathi nje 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 yabona bayingibona nje ngumalume. Buza kwapha efemeli yakho uthi ungene ngexesha elifaneleyo. Ungathi hayi ke mzalwane umbhayele imessage. Hayi bayebala apha ngaphandle. Eva uba ukhona qha umxela uba kwaliwe kwathiwa makungene amalungu efemeli. Elona lelungu lefemeli uba kwabantu bebathathu ubani? Imizekelo nje bathandekayo leyo yokuphuhlisa le ndaba. Amen. Amen. Imizekelo yokuphuhlisa olu daba. Praise the Lord. Amen. Sithi ke olu thando luchaza ukuba sivele sibelekweni esinye, sivele emthonjeni omnye. Sizelwe ngokutsha, sizelwe nguMoya kaThixo ngokukholwa kuYesu Kristu. Amen. Ubusazi uba noba uyavuya, masiye ilungu. Ubusazi uba noba uyavuya, wenza into yokuvuya kwakho, umeme abantu befemeli, ubuza uba bapha becawe yakho, ababuzi kuwe kodwa bapha abazali bakho xa kuhle kunje. Uzawuthini ke ngoku xa ungabaxelelanga? Wena oke wafaka isaziso ngo-12 ebusuku kuthi kusasa. Bekube kulindwe i-surprise uzothi thanda ngomcimbi ubaluleke. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Amen. Yeah. Ndicinga uba ndizamile ukucacisa. Nantsi into ekufuneka siyengezile. Ah, mamelani, ave kungamnandi e-SCC xa sinokwengeza nale. Apho akudluliswa mntwana kunina. Amen. Uba ndincokola nawe, ndincokola nawe, hayi ngoba ndilinde umnganam osebhizi. Uba ndiathenda ingxaki yakho, ndiathenda ingxaki yakho, hayi ngoba ndilinde umngani wam oseza xa sowufika ndithi hayi ebebhukhe kuqala ke lo, cela undilinde sawubuye sigqibezele. Hayi uba iqala leyo thando ngeke ndilexesha. Ukuze olu kholo lube mnandi. And ke ngoku olu thando labazalwane yinto apha esulelayo, iyavakala xa ikhona. Amen. Iyavakala. Wakhe wafika apho kuhlela abantwana bomntu bevumelana. Ungabazi bangabantwana bomntu kodwa uyeva. Hey. Hayi intambo enye lehlela. Amen. Masenzeni kanje bathandekayo. Masengezeni ke, masongezelele ke futhi. Sesinazo ezezinye ezinhlanu zabalo nalena iyafuneka. Amen. Ukuthanda abazalwane. Ube nentlungu xa omnye umzalwane ehleba omnye umzalwane kuwe. Unentlungu yalohlebayo nalohletywayo. Hayi, akafuni ukulungiswa, uyaxela qha. Uvile ubani kwathi kwathi, uvile ubani kwathi kwathi. Uba yazi, hayi uba makulungiswe. Hayi uba makuthandazwe. Ube kodwa niyayiva bathandeka le nto nditsho. Ngoba yini mna nditsho le nto itsho iBhayibhile. Haleluya. Yazi ngamanye amaxesha uthi uthethe into ngomzali oyaziyo uba yinyani uthi ayikho nto. Uthi uba anyona uthi uba uqonda uba yafuna lo mzali unyanyise uphiliswa nguye lo wenze le nto. Ephiliswa ingxele mntana. Awunyamezela. Ingawe le nto. Happy birthday to you. Andithi kutsho ukuthi ingawe xa kuyi-birthday. Ukuqonda uba unyaniso qha ke ngoku uphethwe yenye into ngumntakwethu lo. So funeka uvele uthando lokuzalwa, kuthiwa uthando lugubungela inkitha yezono. Umuntu ejalile ungakhange uyingqine laa nto eyinyani, ungakhange uyingqine ngoba ujonge ngokwinjongo yokutsho kwakhe. Hayi, akatsho ukuba nyhani sihlupha le nto, uvuyile. But uyamva othi umzali ubani waqaphela mzalwane umzali ubani, uyamva xa econcerned, imxhalabisile le nto, nakanaplani yoba singathini. Amen. Omnye nje ufuna ukuvela uba yena akekho njiya. Ndike ndizame mna bazalwane ndigqume, mamelani, ndigqume into ipublic. Iiselo isesidlangaleni yaziwa nanguthathatha ndengathi andazi kwanto nje. Ngoku ndisazi ngoba ndicinga uba ke ngoku kutsho ukuthi mna apha empini make sithi bendilithemba lokugqibela. Ndililo ngoba ndingumfundisi. Ndililo kakade ngoba ndingubani? Ndingumfundisi. Kwawuthini ke ngokuba sebedubule konke nam ndiyancedisa. Andiyiphiki laa nto ubuyenzile, uyenzile, iyaziwa lihlabathi, iyaziwa, iselubala, ayinambuzo. Ndingeke into engenambuzo. But uthi uyafika nayo, uqhamuka nayo le bhadi. Kudala endingekayiva mna. Ndizode ixoki lo mfundisi. Uzawuya nje bengekayiva wayilona. Yinto eyenzeke nini le? Oh, le nto yathi kanti usela. Hayi ke ndive kumnikazi wayo. Mna ndiyazi. Ngoku ndiyazi ngoba loku lithemba lokugqibela. Lokukhusela lo mntu. Elokugqibela kanalo ngokwelinye. Ngoba uYesu usebenzisa abantu njengoba kuthiwa themba limbi andinalo, usebenzisa abantu uYesu. So noYesu uyazi uba hayi ilayini yokugqibela nantsi kulaa mzalwane, ilayini yokugqibela. Yabona uba yonakele phaa namandazi, kutsho uYesu ezulwini wesazi athi namandazi. Mna neentloni zoba andonqeni bathandekayo uba kuthiwe hayi umkwenu unedolo. Andonqeni loo nto. Kuthiwa uyabona ubani, uyabona ubani, ubani wavele wamthi, wamthi, wamthi. Uyambona ubani ngoku akamthi, akamthi. Mna ndiyazi uba ilayini yokugqibela wena ukuncedakala laa mntu ngakuyo yile ayikho. Kukuye ke ngoba uthini njengoba ngoku iibhulesi zonke ndizithatha nje, ndizithatha ngoba mna ndizibuza umbuzo xa kuthiwa makayohlahlela lena gqitywe sibe sesithini ke emveni koko, sibe sesithini ke. Praise the Lord. Bakhona bavela ndiba kuvuwe ngabo. Hayi ndimi ndenzela yitsho. Hayi ndimi ndenzela yitsho. Fike umfundisi engayazi. Sake sibone kuza kuthini. Useyazi ngoku. Utsho phaa etimini yakhe. Seyazi yona umfundisi uzawuthini ke ngoku. Umfundisi azithwele tu. Hayi ke ndibe yiloo nyama ke ngoku yebhokhwe. Ndibe yiloo nyama. Andinakwa-stress ngoba kukhona le nto yokuthiwa masiyongezelele uthando lantoni lwabazalwane. Uthando lwabazalwane. Hayi apha ndiziphakamisi le nto endigqiba kuyitsho, ndiyangqina. Ndiyangqina ukuba ndiyakwazi ukudibana nezi zinto. And andigwebi lo njengalo noba bangenza into enye, noba ndithanda ukwenza umzekelo ngotywala ke, noba ngathiwa unxilile lo mzalwane, nalo wanxila, nalo wanxila, nalo wanxila, lo ndibe hashi kuye, nditsho ndibukele ndibe hashi kulo ndimkhusele, kodwa naye benxilile, bendibe wesi kulo bendimthethelele. Hayibo, ngumfundisi kanjani? Mna andigwebi ngokwesenzo, ndijonga iinkcukacha. Bekutheni lo azenzele? Kufanele uba sime kanje. Bekutheni lo azenzele? Kufanele uba sime kanje. Bekutheni? Wena ujonge ezo zinto, ujonga bekunxibiwe. So fanele uba xa enxibile umntu, xa equtha umnwe, ngoba qutha umnwe bonke. Uzawuthini xa ndikuxela uba lo into ebangibanxile ubebaleka ukuzixhoma, nantsi iproof yoba beseyozixhoma kwaqoba mna sisele utywala. So ufuna ukuba ndithini ke ngoku? Bekufanele uye wazibulala. So uyaluka inde indima yothando lwabazalwane. Ngoba kufuneke wenze ngale ndlela uYesu enza ngayo kuwe. Awuzuthi upase ke 100% kodwa yenza ngale ndlela, ngena kule nto kuthiwa zihlangu zomuntu. Ngena. Ngena kungemnandanga xa uqala ungene, uzoyiva kakuhle le nto xa ungenile. Kulapho umbona khona, usile, hey ubethekile, hey ubengaqondi, oh wenze ngabo. Uzibona zonke ezo zinto ukuba uphi na phakathi. Le nto awayenza uYesu, wehla wafa, wangena ezihlangu, wathatha indawo yethu. Yesu uyayazi indawo yethu. Uyayazi. Cela sime ngenyawo sibonge Nkosi. Ulungile Msindisi. Ha. Jesus. Jesus. We bless your name. We bless your name. Singenile Nkosi kolubabalo ngokholo. Singenile kolubabalo ngokholo. Namhlanje uthi masongezelele ke ngoku ukuthanda abazalwane. Uchazile Nkosi ngomkhonzi wakho ba kuthetha ukuthini ukuthanda abazalwane. Kuhamba ibanga elingakanani ukuthanda abazalwane. Kufuneka ntoni ekuthandweni kwabazalwane lobuntu? Bekukangakanani kuthi esizelwe ngegazi likaYesu, thina sinikwe umoya wengcwele, kangangoba thina Nkosi sizintshaba zehlabathi, singathini ke ngoku Nkosi ukuhlabana sodwa ngenjongo Jesus? Ngoba Nkosi sihleli sigilana kodwa kungenganjongo. Kodwa kangakanani xa sibulalana sixhelana, athi uPawulos, njengoba nidlana nje niqaphele ningagqibani, ngoba kwakusweleke, kwakushoda olu thando lobuzalwane. Yini na Thixo, yini Bawo, sincede sivule amehlo enhliziyo avuleke kuthi bha, in Jesus mighty name. Singathi la mzalwane, kodwa sazi uba ngumntakwethu lo, noba kuhle noba kunjani, kodwa ngumntakwethu. Uthi ke ngoku Nkosi, elona lowo ke ongenile elukholweni makengezelele ukuthanda abazalwane. Nguwe Moya Oyingcwele osebenzayo sithi ekufuneka sisebenzisane nawe ukuze ngexesha lokuzonda abazalwane, ngexesha lokukhohlakalela abazalwane, ngexesha lokunganaki abazalwane, ngexesha lokungabi naxesha labazalwane, sikhumbule i-challenge, masongezelele ukuthanda abazalwane. Sikelela ngosibanda lakho siseza kuphuma ngamandla nokuthi Nkosi ingcinga zelizwi lakho zingapheli kuthi. In the name of the Lord Jesus. Ubabalo lwenkosi yethu uYesu Kristu, uthando lukaThixo, ubudlelwane bukaMoya oyiNgcwele. Makube nathi ngoku kuze kusemaphakadeni. Amen. Siyabonga. Yes, sibethe izandla. Jesu. Siyabonga. Jesu. Siyabonga. Jesu. Hallelujah. Hallelujah. Siyabonga, siyabonga, siyabonga Jesu. Siyabonga, siyabonga, siyabonga Jesu. Siyabonga, siyabonga Jesu. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Siyabonga.